Y habla el alcalde María Isabel Clímaco Salazar kaya espanta ele con el pronunciamiento del presidente del país, Rodrigo Duterte, que hindi ele manda servi con el warrant of arrest di Nur Misuari, el founder del Moro National Liberation Front o MNLF. Personalmente yaman junto al alcalde con Duterte ayer na Westmincom para darle di ila último respeto con el 15 mga soldado ya muri na guerra contra Abu Sayyaf Group na provincia de Sulu. Asegun con el alcalde, no hay ele puede man cuento con Duterte acerca del asunto de Misuari, pero te respeta según ele con el decisión del presidente. Yeah, but ganele claro that he will not, I think, issue the warrant of arrest. I mean, he can hold, withhold the issuance of the warrant of arrest. Mucho ganita pregunta ka natin mga compañeros de media, no hay mayo puede contestar con ustedes kay by the time I saw the text that was 11 o'clock, ya bira pa kita na Southcom in the evening. It was a very, I think, busy day. Siguro el stand del Ciudad de Zamboanga acerca de este presentación que dale el presidente ta respeta kita el decisión del presidente kay él mira con el estado del entero Filipinas. Como el presidente del país, discreción según de este para resolver con el asunto de paz y ordena país na manera que quiere este. Being the commander-in-chief and the he has the presidential prerogative on how he deems needs to be done. Pero i-admiti el alcalde kaya pone esta na alanganin sitwasyon con el posisyon del gobyerno lokal sobre con el asunto. Si ta acorda mismo el alcalde ella para como reclamante y planta caso contra con el mga miembros del MNLF, incluido si Misuari, quien envuelto na Zamboanga Siege. Y asegura al alcalde kay hindi man compromiso el justicia que debe obtener el mga víctima del guerra a mediante con el cosa quiere el presidente. Kita también without compromising our aspiration for justice. Siyempre, siguiendo man sa todo na ley, no? Ta cree kita que siguiendo todo na ley, cosa sila mga direktiva que dale con el Departamento de Justicia. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.